Oke, kali ini kita akan mengulas tentang keyboard mechanical full size dari Fantech. Kodenya MK853. Ya, ini adalah keyboard MK853 yang sudah kita unboxing sebelumnya dan sudah aku pakai beberapa hari dan aku nemuin kelebihan dan kekurangannya. Nah, mari kita bahas satu persatu yang bagus-bagus dulu ya. Nah, yang pertama adalah bagian build quality-nya. Ini untuk keyboard harga 300 ribuan, menurutku build quality-nya bagus ya, baik itu untuk kelas mechanical maupun untuk yang non mechanical, tapi ini bagus dan ini mengingatkan keyboard zaman dulu banget, masih desktop gitu, zaman masih Windows NT, Windows 98 gitu, waktu di lab di SMP atau SMA dulu pakai keyboard yang bunyinya cetak-cetak gitu dan berat gitu. Dan ini menurutku mirip. Oh iya, beratnya itu sekitar, kalau di spesifikasi sekitar 1,3 kilo ya, jadi ini lumayan berat. Tapi tujuan berat ini adalah untuk supaya keyboard ini buat yang bersemangat makainya, baik itu waktu kerja maupun ngegame, nggak goyang-goyang. Jadi misalnya ini udah untuk lagi ngegame gitu nggak goyang-goyang gitu, jadi dia solid. Kemudian yang bagus lagi juga ada tombol multimedianya. Meskipun tombol multimedia ini fungsinya hanya ada 3, yaitu untuk play, pause, dan juga untuk volume up dan volume down. Jadi modelnya knob gitu. Kalau misalnya mau play tinggal ditekan. Hanya saja nggak semua fiturnya berjalan di semua aplikasi multimedia ya. Aku coba di beberapa aplikasi audio yang agak lama, dia nggak bisa untuk pause maupun untuk playnya, hanya bisa untuk volume up dan juga volume down. Fitur utama dari keyboard ini ada beberapa. Yang pertama adalah dia menggunakan teknologi dual shot pada keycapnya. Maksudnya pada keycap ini font-fontnya itu mungkin di print 2 kali secara laser, jadi nggak bakal gampang hilang untuk yang keycaps yang backlight ini. Hanya saja mungkin untuk yang warna putih, yang untuk dengan mode FN, baik itu yang di numeric maupun yang di atas, kemungkinan kalau sering dipakai dan terkena jari maupun terkena kuku sedikit, itu lama-kelamaan setelah beberapa tahun mungkin bakal terkikis perlahan ya. Ya standarnya keyboard biasanya gitu ya, kalau misalnya sering dipakai. Tapi ya biasanya sih kalau area-area sih jarang ya, mudah-mudahan awet sih. Terus keycapsnya ini terbilang cukup tinggi ya, jadi dia ada di permukaan, bisa dilihat di sini. Nah, ada selah antara keyboard dan bagian boardnya, kayak semacam agak terpisah gitu. Mungkin emang ya ciri khasnya mechanical kayak gini ya. Kalau yang tipe-tipe seperti ini, jadi nggak terlalu nggak terlalu dalam, jadi dia kayak mencuat gitu. Nongol banget lah. Tapi enaknya kayak gitu adalah ketika dibersihin. Nah, ketika dibersihin misalnya di sini misalnya itu, jadi gampang. Nah, enaknya itu, jadi selah-selahnya jadi gampang dibersihin tanpa perlu melepas keycapnya gitu. Kemudian juga keycaps yang agak tinggi ini yang membuat suara juga lebih, nanti kita tes suaranya, jadi lebih nyaring dan juga ciri khasnya juga ada. Kemudian dengan biasanya kalau keycaps modelnya gini, kalau zaman dulu ya, keyboard PC desktop lama itu yang bisa kita ketemu warna putih, yang dari Dell, Acer, HP gitu, yang bunyinya gitu, atau mungkin memang dulu udah pakai mechanical yang zaman dulu, itu biasanya lebih awet, jadi nggak buat ya yang ngegame-nya agak menekan ekstrim itu, jadi cocok sih pakai mechanical gitu. Jadi dia lebih tahan lama sih. Biasanya cenderung gitu ya kalau keyboard zaman dulu yang touch-nya agak tinggi-tinggi gitu, dibandingkan yang keyboard modern yang lebih tipis ya. Keyboard ini merupakan yang varian red switch ya, dia lebih soft linear keys gitu dibandingkan yang blue switch yang lebih quickie atau lebih nyaring suaranya. Hanya saja memang nggak terlalu beda, nanti kita tes untuk suaranya. Nah,
Untuk keycapsnya menggunakan di spesifikasi dikatakan menggunakan content mechanical keyboard. Aku nggak tahu itu jenis yang seperti apa, tapi kayaknya sih model-modelnya untuk yang entry level gitu, karena itu yang bikin apa namanya, nggak terlalu mahal ya. Makanya keyboard ini menggunakan itu, tapi udah cukup mewakili yang namanya mechanical keyboard ya, yang suaranya nyaring dan sudah mendukung untuk gaming, dan juga ya yang seleranya mechanical gini lah. Dan buat aku yang baru coba keyboard mechanical, jujur agak perlu penyesuaian ya, terutama soal suaranya dan juga soal touch-nya ataupun keypad-nya yang lumayan tinggi gitu. Nah, selain itu juga apa namanya, bagian sini yang perlu diperhatikan adalah di right hand-nya. Jadi bagian tempat tangan ini di bagian tengah itu agak kayak kurang pas gitu, jadi agak ada bunyinya kalau ketekan tangan, jadi kayak agak kayak ngangkat dikit efek dari sistem pengaitnya yang dari kanan dan kiri. Jadi tengah itu nggak ada, mungkin sebaiknya ada pengait juga di bagian tengah ya. Mungkin ini untuk mengurangi biaya produksinya ya, bukan pakai yang magnetik, jadi pakai yang pengait plastik di sini dan juga di sini gitu. Tapi ya oke lah, sudah tambah enak kalau misalnya buat ngetik gitu. Nah, selain itu aku karena ada numericnya ini yang full size, dan juga ini keycapsnya bisa diganti tapi dengan yang punyanya Phantek ini, jadi bakal sangat jarang. Jadi kalau misalnya mau diganti yang tipe universal ataupun yang lain yang warna-warni itu kayaknya agak sulit, jadi mungkin harus nunggu Phantek keluarin keycaps yang dijual terpisah yang bisa digunakan untuk keyboard ini, mungkin ya untuk nextnya. Tapi ataupun nggak bakalan bisa gitu, karena memang ini entry level ya seperti ini gitu. Kalau mau beli yang bisa swap keycaps ya harus beli yang tipe lain, karena Phantek juga menyediakan ini. Tapi kayaknya nanti menurutku sih bakal ada sih, ataupun ya kalau penggunanya keyboard ini sangat banyak, kayaknya bakal ada produsen yang bikin keycapsnya untuk khusus untuk yang model Phantek yang kayak gini. Tapi ya jangan berharap banyak ya. Jadi kalau aku sih nikmatin aja, emang tujuannya nggak suka yang warna-warni, karena kalaupun yang warna-warni atau yang putih yang bersih itu kayaknya bakal cepet kotor kalau aku yang pakai, karena sering kerja sambil makan ataupun ya kurang terjaga lah. Untuk bahannya yang digunakan di keyboard ini kayaknya sih kalau keycapsnya pakai yang model ABS agak tipis gitu sih kalau dirasa-rasain sih, jadi nggak terlalu tebal tapi udah cukup. Kemudian ini juga plastik, yang bikin berat kayaknya sih di dalamnya ada aluminium, tapi untuk kayak pelapis luarnya sebenarnya kayak misalnya di belakangnya itu plastik. Nah ini misalnya di area bagian belakangnya ini plastik, terus di bagian samping dan atasnya ini kayak semacam mungkin CNC tipis yang dibalut agak plastik gitu. Mungkin yang ini yang bikin agak lebih berat. Kemudian ada manajemen kabel yang nggak terlalu guna. Ya tapi ya lumayan daripada nggak ada. Harusnya kalau misalnya ada manajemen kabel ya, kalau kalian nggak model kayak gini, tapi ya saran aja sih mungkin harusnya dari sini, jadi bisa buat dibelokin sini, dibelokin ke kanan atau kiri. Nah kalau misalnya dipakai manajemen kabel kan tetap harus balik lagi, jadi ada kayak tali melingkar di sini, jadi kan ya nggak terlalu guna. Jadi apa namanya, manajemen kabelnya, karena output kabelnya ada di sini. Harusnya kalau misalnya mau model kayak gini ya misalnya agak masuk lagi, jadi kabelnya dari sini bisa buat ke kanan, bisa buat ke tengah gitu ya. Mungkin next kalau Phantek mau melakukan hal tersebut lah ya. Karetnya juga udah cukup di sini untuk bawahnya, tapi lama-lama ini bakalan tipis sih kayaknya. Tapi ya itu masih lama sih, biasanya masih lama kalau keyboard ini. Nah ini memang kelihatan gede, tapi memang aku suka yang full size gini, kalau makanya nggak terlalu nyaman kalau ngetik lama buat di laptop. Nah untuk pengetikan juga lumayan, hanya saja memang seperti aku bilang tadi butuh penyesuaian. Keyboard ini juga sudah dilengkapi dengan fitur anti ghosting. Anti ghosting itu apa sih? Nah
Kalau ghosting sendiri adalah masalah yang hadir ketika kita menekan beberapa tombol keyboard secara bersamaan. Di saat yang sama ada salah satu atau hampir semua tombol tidak berfungsi. Tekanan utama yang tidak muncul di komputer atau tampak lebih lenyap dikatakan ghosted. Nah, jadi dengan fitur anti ghosting ini, jika tombol keyboard ditekan secara bersamaan, semua tombol tetap akan merespon seperti yang dibutuhkan ketika main game untuk beberapa keys ataupun beberapa shortcut atau trik-trik main game yang dibutuhkan. Kadang ada tombol-tombol yang harus ditekan secara bersamaan. Nah, fitur anti ghosting ini berguna di hal tersebut, baik untuk gaming dan juga untuk mengetik secara cepat. Ketika dicoba untuk ketik juga feel keycapnya cukup enak ya. Jadi berikut ini suaranya kita coba ya, misalnya di spasinya seperti ini. Dia cukup responsif meskipun bunyinya agak berbeda dibandingkan untuk font ataupun untuk hurufnya. Untuk backspace-nya seperti ini, agak beda lagi suaranya. Kemudian untuk enternya juga sedikit berbeda lagi. Jadi untuk spasi, enter, dan juga backspace-nya itu beda dengan kalau ketika kita ngetik di bagian hurufnya. Nah, suaranya agak beda kan? Tapi setelah aku coba, menurutku yang red switch ini sama blue switch tetap sama, agak berisik ya, meskipun nggak seberisik yang blue switch. Aku pernah coba gitu di toko komputer waktu lagi lihat-lihat, coba yang blue switch itu punyanya Logitech kalau nggak salah, apa punyanya Rexus ya gitu, aku lupa. Di toko komputer itu aku coba, ada demo unitnya, emang yang blue switch lebih berisik ya, dan nggak cocok buat yang di rumah butuh ketenangan gitu. Jadi ini aja kemarin waktu ngetik malam hari misalnya, suaranya seperti ini gitu. Itu kalau malam hari, kalau kita tinggal sama orang yang cukup sensitif dengan suara, ini tergolong cukup mengganggu. Jadi kemarin aku sempat ditegur karena malam hari masih ngetik, ganggu ibu yang lagi istirahat. Akhirnya kalau misal pakai keyboard ini di malam hari, pintunya aku tutup supaya nggak ganggu gitu. Mode lampu yang ini yang paling aku suka sih. Jadi kalau misalnya nyala semua, dia RGB gitu, jadi nggak bisa diatur untuk satu warna. Sayangnya sih itu menurutku. Tapi buat yang suka RGB dan rame, mungkin cocok ya. Jadi kalau misalnya tema build PC-nya adalah full RGB, ya ini cocok sih. Aku lebih suka yang pakai ini sih. Nah, ini contohnya aku ngetik kalimat pertama pembukaan Undang-Undang Dasar di paragraf terakhir ya. Nah, ini misalnya aku ngetik seperti itu, cukup responsif responnya, karena memang tujuan utama aku beli keyboard ini bukan buat ngetik ya. Hanya saja awal-awal itu tangan agak lebih pegel karena butuh tenaga lebih dikit lah dibandingkan pakai keyboard Logitech dan Dell yang sebelumnya aku pakai gitu. Jadi ini jadi sedikit olahraga jari ya. Dan karena ini agak tinggi, menurutku ini kurang cocok buat yang jarinya agak pendek, karena butuh effort dan bakal cepet cepet capek sih kayaknya kalau jarinya agak pendek itu untuk ngetik pakai keyboard mekanikal kayak gini. Mungkin lebih cocok memang yang keyboard membran biasa, punyanya Logitech, punyanya merek lain gitu yang bisa dibilang cukup nyaman sebenarnya. Tapi ini emang punya segmen tersendiri lah. Nah, aku sendiri ya
nyoba mechanical keyboard ini untuk pertama kali. Jadi ya aku anggap sih new experience ya, pengalaman baru buat nyoba mechanical keyboard. Tetap responsif, tetap lumayan untuk ngetik juga cepet. Kemungkinan buat ngegame juga sama. Meskipun aku belum pakai untuk ngegame yang serius, cuma pakai game balap, jadi cuma pakai yang ini aja. Lebih sering-sering dan spasi paling. Jadi nggak terlalu sering, tapi memang lebih responsif dibandingkan keyboardku yang sebelumnya gitu. Nah, ini dia tampilan dari aplikasi Vantex Max Power MK853 Mechanical Keyboard. Ini versi firmware yang V1.2. Mungkin ada firmware yang baru lagi, tapi aku belum tahu ini. Tapi yang terakhir yang aku download dari vantechworld.com adalah yang versi tulisannya versi 2 nya ini. Jadi untuk V2, karena keyboard yang aku beli ini tulisannya untuk V2. Ada beberapa fitur sebenarnya yang dimanfaatkan dari sini, terutama ada di settingan makro, light mode, dan juga untuk restore kembali ke settingan awal. Jadi setting pertama itu ada untuk makro. Nah, caranya adalah diketik makronya, kemudian diklik gambar pada keyboardnya. Nah, kita akan melihat di sini pengaturan secara manual. Jadi kalau pingin huruf K-nya apa, untuk fungsi apa, terutama untuk gaming ya, ini bisa dilakukan di sini. Macro key, single key, dan function key-nya itu bisa diatur secara manual. Tapi aku udah cukup terbiasa dengan full size ini, jadi nggak perlu lah, kecuali nanti main game nemu yang memang butuh penyesuaian pada jari tangan supaya lebih mudah waktu respon gamenya. Kemudian yang selanjutnya adalah light mode-nya. Light mode-nya ada sekitar 20, aku hitung di sini sekitar 20, nggak 22 seperti yang tercantum di kemasan gitu. Mungkin ada 2 poin yang lain yang nggak di sini, pun di shortcut atau apa, aku kurang tahu. Mungkin aku harus cek lagi preferensinya di website maupun di buku manualnya, tapi aku belum nemu. Jadi di sini ada sekitar 20 mode yang bisa kita gunakan, dan rata-rata cukup ramai ya. Seperti untuk yang seneng RGB, tapi nggak ada satupun mode untuk satu warna. Jadi semua sudah menyesuaikan areanya, seperti yang hijau ya hijau, area kuning ya kuning, yang area merah ya merah, biru ya biru. Jadi nggak bisa diganti warna lain, cuman efeknya aja yang bisa diganti-ganti, itu aja. Jadi warna pada keyboard ini untuk RGB-nya itu udah fix ya, jadi nggak bisa diganti satu warna ataupun warna lain, dia tetap ngikutin warna yang fix di sini. Jadi ya agak sayang sih sebenarnya, lebih satu warna menurutku lebih simpel, karena warnanya ini agak rame dan kadang di mata juga kita perlu membiasakan kontrasnya di mata kita gitu. Ada juga pengaturan speed untuk modenya dan juga pengaturan brightness-nya, dan ini cukup berfungsi ya teman. Kalau aku lebih suka pakai yang follow fade dan juga push flutter mungkin ya. Itu aja sih paling aku sering sih follow fade sih, karena seperti aku bilang di bagian sebelumnya memang lebih nyaman pakai yang itu. Terus yang bagian setting ini adalah kita untuk merestore semua setting yang sudah kita setting ke awal. Jadi fungsinya adalah dia merestore settingan tadi yang misalnya kita nggak cocok, kita kurang cocok gitu, kita restore kembali ke settingan defaultnya dari keyboard ini. Jadi dia langsung kembali semua menyala. Oke. Nah, beginilah nyalanya keyboardnya jika dinyalakan semua, terang banget ya. Jadi rame banget. Ini kayak cocoknya sih mungkin di game center atau di warnet kayak kalau keyboard kayak gini. Cuman ya kembali ke selera. Ada juga yang sering ngegame malam-malam gitu di suasana agak gelap-gelap, cuman redup pakai lampu kamar. Biasanya ini lebih membantu buat ngelihat. Emang enak tuh dilihat malam sih. Kalau agak di siang hari pakai lampu gitu gimana gitu. Nah, modenya cukup banyak ya. Ada 22 mode lampu. Jadi udah kayak pengaturan di PC ataupun motherboard untuk yang ARGB ya, automatic RGB ya. Nah, kayak gini. Ini yang mode ripple.
Jadi ini pengaturannya dari software Fantech yang bisa di-download di websitenya di Fantech World gitu. Nah, ini kayak ya lampunya jalan gitu. Oke. Kemudian juga ada beberapa shortcut tombol gaming yang bisa diakses dari mode FN. Misalnya ini FN G1 ya. Nah ini berarti nanti yang nyala cuman bagian yang ya biasanya pakai game-game balap ya, misalnya gini, ataupun game-game lain yang cuma butuh WASD ataupun upside segala macam dan down gitu. Jadi bisa disesuaikan. Kemudian ada lagi mode FN G2. Nah jadi yang nyala cuma berapa juga. Ini misalnya mungkin yang biasa main game RPG ya. Kemudian ada juga FN G3 seperti ini, kurang lebih sama, dan juga ada FN G4 ini sampai G6 ya, dan ini ada G5, ini G6. Jadi keyboard ini yang bisa cocoknya untuk mereka yang buat kerja sendiri ya. Jadi pengen coba keyboard mechanical untuk pertama kalinya kayak aku, kemudian untuk ya pemula mechanical keyboard ya, terus kemudian perlu tombol numeric dan juga keyboard full size kayak gini. Jadi biasanya mechanical keyboard kan yang 70%, 80% gitu ukurannya. Kalau yang terbiasa bisa mulai dari sini dulu, atau memang ya lebih nyaman pakai ini gitu. Dan buat mereka yang suka dengan nuansa clicky dari keyboard red switch maupun blue switch ya, cocoknya sih keyboard ini untuk itu. Keyboard ini nggak cocok buat mereka yang butuh ketenangan dalam bekerja, dalam arti kalau misalnya dipakai di ruangan kerja di kantor gitu yang bareng-bareng, keyboard ini kalau ngetik bisa bayangin ya, ada misalnya ruang kerja itu ada 5 keyboard kayak gini semua, waktu ngetik bareng-bareng bakal berisik. Jadi nggak cocok untuk yang segmen seperti itu. Cocoknya untuk ya mereka yang senang RGB ataupun pengen coba mechanical keyboard untuk pertama kalinya ya. Kurang lebih sih menurutku keyboard ini recommended ya untuk digunakan bagi pemula seperti aku yang juga baru pakai mechanical keyboard dengan harga yang cukup terjangkau tapi fiturnya cukup lengkap dan build quality-nya bagus, meskipun ada miss sedikit di beberapa poin, tapi itu menutupi semua di kelebihannya. Jadi ini worth it untuk dibeli sih menurutku untuk mechanical keyboard entry level. Oke, itu aja sedikit ulasan tentang keyboard mechanical dari Fantech, yaitu Fantech Max Power MK853. Mungkin bisa jadi pertimbangan buat teman-teman yang mau beli keyboard ini ataupun mau coba keyboard lain di segmen ini. Jadi buat yang mau coba keyboard mechanical untuk pertama kali, produk ini bisa jadi salah satu pertimbangan, atau mungkin bisa cari produk lain yang ada di level ini. Itu saja, semoga bermanfaat. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.